narode nepokorenog kraljevstva, čujte nas i počujte, jer ovo je legenda o Bukvi, Bukvi Mekbrđan. Aleluja. Bukva je bio barbar mlad, a ispod kilta sasvim mlad. Njega svatko bojao, navodno je živo gola pojeo. Bukva, Mekbrđan. Vilenjački selo on je spasio, a nije se tamo skrasio. On je veći od najvećih, meta 94 dlakami. Bukva, Mekbrđan. Ali slaž, dela mašna. A, kao što znamo, pašta se bere sa paštnog drveta. Natočimo svježe vode paštu. Jednostavno stisnemo svježe masline. Posolimo ovako još. I kaže živac, lagano servira. Šećer. Alkoholne vlage. Evo ga. I na kraju je parmesan. A sad... Naglo je kila nabacio, sve više i više se širio. Biće deblji od najdebljih, meta 94 buckosti. Bukva, Mekbrđan. Orkove je tamanio, mnogo z njih je ubio. Bardove uvijek branio, zato je on naš heroj. Bukva, Mekbrđan. Bukva, Mekbrđan. Bukva, Mekbrđan.